Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi htaˇ maˇ oˬ ve Yeˍsuˆ a yonˍ leh, bon lawˬ hk'e teˇ oˬ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ ve yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha paˍ miˇ hpehꞈ kaꞈ laiˉ ceuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, naˬ ve g'aw ve awˬ ceuˬ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui maˇ oˬ ve hpehꞈ chehˇ ve g'a kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Ponˬ ve hpehˇ ve maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma hk'e hpehꞈ le k'oˆ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ chaw liꞈ henˇ paˍ awˬ shaˍ le k'oˆ htaˇ ngaˬ kaꞈ henˇ cawˬ leh, k'awꞈ mvuhˇ liꞈ henˇ htaˇ k'o ngaˬ hui aˬ laˬ hk'e yawˇ g'a henˇ ve htaˇ k'o viˆ cha maˇ te, aˬ laˬ hk'e ngaˇ k'awꞈ maˍ cawˬ ve, teˇ ha k'o k'oˆ htaˇ cawˬ 40 50 le 40 ngaˬ hui te htaˇ-oˬ, nawˬ ngaˇ maˬ hk'aw lo tawˇ pa naˉ, 40 hpaˆ 50 hpaˆ g'a leh awˇ maˬ hk'aw lo le, yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ 30 pawˆ ca g'a kaꞈ maˇ taˆ e tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ le, hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ oˇ ve te htaˇ hk'a peu-eˬ, a ma kaꞈ taˇ hk'a peu-eˬ taˆ e tcuh laˇ le, teˇ taˇ peuˬ nyi taˇ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ k'awꞈ maˇ heˆ law le, nawˬ maˇ awˬ lawn k'o k'awꞈ vuiˬ oˇ ve hk'a leh k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ vuiˬ leh ngaˬ hui k'awꞈ henˇ taˆ kaꞈ cawˬ ve. Awˬ lawn ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui lehˬ maˬ leh laˬ maˬ teˇ maˬ ceh g'a gaˇ pa taw, chi awˬ lawn leh k'awꞈ leh k'o ngaˬ hui hpuiˇ hkanˍ awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ paˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. K'awꞈ k'ai k'awꞈ k'ai le, oˇ ve hk'e k'o maˇ k'awꞈ kaˆ chi kaˆ peˇ ve laˇ oˬ ve kaˆ hk'a g'aˇ. Chi a nawˬ hk'a dehꞈ maˇ g'aˇ leh k'o, hk'a dehꞈ maˇ g'aˇ k'o, hkuiˉ puiˍ a e i o hkawˇ mvuh hkawˇ leh chi maˇ g'aˇ k'o, nawˬ Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ ve kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ gaˬ maˇ g'aˇ le, awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'aˇ pa taw, yaꞈ nyi maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui bon bon ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui henˇ gaˇ shiˍ gaˇ ve, shiˍ gaˇ ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ hpuiˇ hkanˍ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui na maˇ g'a k'o, nawˬ awˬ ha hpu laꞈ shawˍ cawˬ leh laiˉ ceuˬ cawˬ leh a htoꞈ ma chaw taiˍ k'o leh maˇ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ma te le, sho chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, sho chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ve. Chi awˬ lawn awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi maˍ tuˬ chi, nawˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve ponˬ ve hpehˇ ve hk'a dehꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha g'a gaˇ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ lawn chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Teˇ chi hk'a dehꞈ na gaˇ ve, teˇ chi awˬ lawn nawˬ ve co na dawˇ hk'aˇ cawˬ k'o hk'a taˇ hk'e chi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ na g'a awˬ cawˬ ponˬ ve hpehˇ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui hpuˉ hpu ve, yawˇ maˇ daꞈ maˇ daꞈ ve, hpuˉ hpu ve maˇ cawˬ ngaˬ k'oˆ hk'e le, yaꞈ nyi suhˉ ve chi teˇ maˬ te a ve, aˬ htoꞈ ma taw chi teˇ hkui nawˉ ehˍ hk'e chehˇ le maˇ dawˬ k'ai le, awˬ lawn iˉ kaˆ cawˬ pa taw le, hpuˉ hpu ve teꞈ la dawˇ la ve te ve chaw maˇ daꞈ laˇ te ve yaꞈ hk'aˇ chi teꞈ la, chi awˬ iˉ kaˆ k'awꞈ ve chi hk'aˬ nyi nyi hkanˍ le. Le nawˉ ehˍ chi hk'e teˇ maˇ cawˬ le, shawˉ pawˍ hpaˍ nyi g'uˇ hpu hk'e ve le. Teꞈ la dawˇ la ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve hk'aˇ nawˬ teꞈ la dawˇ la leh ca nyi teˇ hpaˍ cawˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ teˇ g'aˇ pa kaꞈ ngaˬ maˇ gaˬ taˇ k'o tiˇ piˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ teꞈ la dawˇ la ve awˬ tehˬ na k'awꞈ cawˬ le, liꞈ hpu teˇ nyi le le G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ g'aw le dawˇ nyi leh liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu peuˬ la hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ oˇ yoˬ teˇ nyi le le nawˬ ve teꞈ la dawˇ la tuˬ ve le awˬ tehˬ na yeˬ ve. Liꞈ hpu nyi htaˇ awˬ viˉ paˍ nawˬ shiˍ gaˇ k'oˆ ma neˇ teˇ hpaˍ ceh taˇ nyi mehˍ. Nawˬ awˬ yanˇ g'a yehˇ mehˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˇ kaꞈ teꞈ chi awˬ le. G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ leh liꞈ hpu a tawˇ hkawˇ te leh ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a htaˇ hk'a gaˬ nyi k'oˆ le. Le laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve le, liꞈ hpu k'awꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui bon lawˬ caˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a htoꞈ ma taw laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ pa haˉ hpehꞈ la htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve maˇ g'a. Le G'uiˬsha htaꞈ chiˉ la ve maˇ g'a, chiˉ la yeˇ cawˬ maˇ heˆ leh, le chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn ve teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi a pa taw yaꞈ nyi ca awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ teˇ peuˬ yaw ve, Nawˬ Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkiˆ aꞈ kehˉ, yawˇ hui aꞈ kehˉ hteˇ liˇ cawˇ liˇ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leuˉ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ ceh. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, nawˬ te nyi, nawˬ te leh nawˬ hk'aˇ nawˬ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la k'o chaw, nawˬ hk'a peuˬ hpehꞈ te la le. Nawˬ awˬ bon pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve Hkriꞈ yaˇ te peuˬ nawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ te leh nawˬ daꞈ ve te piˇ g'a laˇ. Te maˇ g'a. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ k'oˆ piˇ ve, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve iˉ shaꞈ taˇ caˇ, a taw pa taw le. Daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ la puiˉ a taw leh, awˬ lawn G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ceh, daꞈ ve maˇ daꞈ k'oˆ chehˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ceh, G'uiˬsha chi a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve. Nawˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw te nawˬ a shaꞈ teꞈ la ve teˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkiˆ hk'e le, a pa hpehꞈ la le. Nawˬ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ hkuiˉ puiˍ teh la. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ htaˇ nawˬ nyi nyi awˬ hk'aw shawˍ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ bon lawˬ htaˇ, Oˇ, a pa ceh chi hpaˇ awˬ, ngaˬ hk'e ve maˇ heˆ, yawˇ hk'e ngaˬ maˇ hpehꞈ pa taw awˬ bon uiˍ a tehꞈ, nawˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun aꞈ taˇ chehˇ ve, hk'e le, a shaꞈ teꞈ lo teˇ hpawˇ ve k'oˆ le, a shu yawˇ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ ve chaw teˇ g'aˇ, chi awˬ hkuiˉ puiˍ na g'a tcuh gaˇ ve, a moˍ maˇ daꞈ te k'oˆ ve maˇ heˆ, k'oˆ ve hk'a na g'a tcuh gaˇ ve, chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a na k'oˆ ve le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ paw la ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ pa htoꞈ ma cawˬ le. Haꞈ shaꞈ awˬ liˇ cawˬ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ pa htoꞈ ma cawˬ le. Haꞈ shaꞈ awˬ liˇ caˉ daꞈ ve, haꞈ shaꞈ awˬ liˇ oˉ k'oˍ pui ve, maˇ kawˆ baˬ daꞈ e le. Ngaˬ hui haꞈ shaꞈ awˬ liˇ hk'aw daꞈ ve te, maˇ daꞈ taˇ te, nyiˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve. Hk'e k'o, daꞈ maˇ daꞈ ve chaw, a shu te piˇ g'a le. Teˇ g'aˇ kaꞈ te piˇ maˇ g'a. Hk'e haꞈ shaꞈ awˬ liˇ, haꞈ shaꞈ awˬ liˇ daꞈ ve, maˇ daꞈ ve, hk'aˇ suh te ve teˇ hpaˍ chaw, a htoꞈ ma caˉ daꞈ le. Neˇ haiˬ caˉ daꞈ ve. Maˇ ve Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, lehˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ, yawˇ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ a htoꞈ ma te le. Maˇ nawˇ hpaꞈ yuˬ leh awˬ hk'aw nyi hpehꞈ ve aꞈ yaꞈ tawˇ tuˬ a te leh, yawˇ hui maˇ nawˇ hpaꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ chehˇ leh tawˇ nehˉ daꞈ leh yawˇ hui coˇ caˇ lo hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ ve htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hteˇ liˇ cawˇ liˇ aꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ tawˇ tuˬ ve venˇbaˆ aꞈ nawˬ beh ve hk'a shuˍ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a bon yehˬ taˆ ve, lehˬ Liꞈ hpu g'aw ve, pu taˇ keu ve, haꞈ shaꞈ awˬ liˇ hk'aw te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ ve. Oˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ hpehꞈ yaꞈ hk'aˇ na g'a tuˬ chi teˇ hpaˍ te ve pa taw, nawˬ hteˇ liˇ cawˇ liˇ hpehꞈ la, chaw hpehꞈ la maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ lawn Liꞈ hpu hk'e k'oˆ le, nawˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve chaw miˬ lo paw la htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ suhˍ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ ceh. Teˇ g'aˇ le kaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai ve le, yaꞈ k'ai chehˇ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceh. Nawˬ daꞈ te maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ te maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw chi aꞈ taˇ g'a tcuh gaˇ ve pa chi aꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceh. Roˉmaꞈ shehˆ ehˉ teˇ chi, daꞈ ve chaw kaꞈ haiˬ ve chaw kaꞈ, chaw yaˇ mehˆ caˇ teˇ g'aˇ daꞈ ve chaw leh haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ peu daꞈ tuˬ cawˬ le. Awˬ lawn daꞈ ve, daꞈ ve chaw ve chaw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ tuˬ ve yawˇ awˬ to yawˇ yuˬ tiˍ g'aˇ k'oˆ ve daꞈ ve chaw tehꞈ k'awꞈ shawˍ k'ai ve. Shu maˇ dawˬ, tcuhˍ maˇ dawˬ, piˍ maˇ dawˬ, shu haˉ caˉ maˇ maˇ te, shu mawˇ maˇ hk'awˇ le. Oˇ hk'e chaw maˇ pehˬ laˇ miˬ k'oˆ pehˬ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e chaw teˇ hpaˍ awˬ chaw yaˇ cawˬ chaw daꞈ k'awꞈ shawˍ k'ai ve le. Chaw yaˇ ve teˇ nyi cawˇ liˇ awˬ shawˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ oˇ hk'e daꞈ ve teˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ suhˍ k'ai k'oˆ le, nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ ve aˉ poꞈ htaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve ceˇ. Iˉsaˍyaˆ 64 ehˉ 6 k'o, teˇ hpaˍ piˇ htaˇ hk'a dehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ te k'o, tawˇ pa maˇ daꞈ te ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ to yawˇ yuˬ tiˍ maˇ g'a le. Yawˇ awˬ to yawˇ yuˬ tiˍ maˇ leh maˇ daꞈ ve k'awꞈ ca te tawˆ e k'o, oˇ ve awˬ k'o htoꞈ ma k'oˆ le, maˇ daꞈ ve chaw le. Chi a pa taw maˇ daꞈ ve chaw, daꞈ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ suhˍ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ heˆ ve k'o, chi a pa taw yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui, chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Roˉmaꞈ shehˆ teˇ chi nyiˇ, chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai peuˬ chi yawˇ hui hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ hpehꞈ la ve. Chaw hk'a Ngaˬ hui te g'a maˇ heˆ le. Chi pa taw G'uiˬsha shawˍ laˇ ve chi yawˇ ve awˬ bon pa te leh, chi pa taw ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ehˉ 19 htaˇ, ngaˬ hui hpaˍ shaˍ awˬ liˇ teˇ maˬ le le k'o, chi awˬ ve aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ. Hpaˍ shaˍ awˬ liˇ chi aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le. Neˇ haiˬ caˉ daꞈ ve. Ngaˬ hui Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ leh G'uiˬsha puiˉ taˇ k'ai ve, k'ai ve htaˇ Kaˍiˉnaˆ taˇ tuˬ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Lehˬ, hkui jaˇ daꞈ jaˇ tuˬ pa taw tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha taˇ piˇ ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Oˇ ve awˬ saˍsaˍnaˉ ve awˬ hkuiˉ peuˬ tawˆ la ve awˬ ceuˬ naˉ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ hk'aˇ Aˍbeˍlaˆ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ heˆ hpehꞈ ma le le. Yonˍ ve awˬ hk'e te leh G'uiˬsha mehˆ suhˍ ciˆ k'ai ve. Yonˍ ve oˇ ve hk'aˬ lo laˬ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tiˉ laˬ ve k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ cawˬ G'uiˬsha mehˆ suhˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve, yawˇ maˇ dawˇ hpaꞈ tawˇ leh chi G'uiˬsha haꞈ yuˬ a maˇ haꞈ yuˬ a. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ le, to to shaˆ teˇ geh dawˆ pehꞈ leh awˬ suhˍ g'aˇ ve shaˍ guiˬ hk'oˆ htaꞈ tawˇ hpfuhˇ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ piˇ ve. Lehˬ oˇ ve te leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, ngaˬ mehˆ suhˍ laˬ k'o hk'aˬ hk'e te g'a laˬ tuˬ k'oˆ piˇ-oˬ ve. Chi pa taw oˇ kaˬ lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ yaˇ k'oˆ piˇ tuˬ naˉ, te caˉ te leh, chi pa taw Aˍbeˍlaˆ chi awˬ Heˍbrehˇ 11:9 htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh k'ai ve ceuˬ te taˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ ve taˇ tuˬ aꞈ nyi hk'aˇ suh. Oˇ ve pa yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve k'o chi teˇ hpaˍ chi a yaꞈ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ca leh maˇ, G'uiˬsha ca leh yonˍ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ a shu a shuˍ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬ baˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chaw chi ma ma beuꞈ heuˆ chehˇ ve le. Chaw chi ma ma beuꞈ heuˆ chehˇ ve, dawꞈ heuˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh kanˇ paˆ tawˆ e laˇ, maˇ tawˆ e. Oˇ hk'e ve a shuˍ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve, G'uiˬsha lehˬ ca caˇ bon yehˬ la chehˇ-oˬ. Leh yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'e te leh bon yehˬ la ve teˇ ceuˬ i jaˇ. Chaw law law hk'awꞈ nyiˇ shiˉ laˬ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi nawˬ yonˍ ve maˇ cawˬ pa taw nawˬ k'awꞈ peˬ pa tuˬ ve kanˇ paˆ chi nawˬ k'awꞈ te maˇ g'a. Lehˬ tawˆ e maˇ g'a G'uiˬsha geh. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ ve kaꞈ yonˍ ve caˉ daꞈ ve yoˬ naˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cawˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo yonˍ leh laˬ ve a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh kanˇ paˆ tawˆ e yaˇ nyi ma teˇ g'aˇ, 12 hk'awꞈ suhˍ cawˇ ve yaˇ nyi ma teˇ g'aˇ, yawˇ ve suhˍ cawˇ ve hk'aw lo saˍ laˍ vuiˬ teˇ hpaˍ geh mawˇ teˇ hpaˍ geh k'ai leh maˇ na e ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ poꞈ htaꞈ htawˇ htawˇ k'o yawˇ na e tuˬ tehꞈ yonˍ leh k'ai teˇ htaˇ, oˇ ca beuꞈ heuˆ kaꞈ maˇ heˆ le. Aˉ poꞈ oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ poꞈ beuꞈ a ceh ca htawˇ te a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ tawˆ e 12 hk'awꞈ suhˍ cawˇ ve na e. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ca chehˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ ngaˬ hui maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ beuꞈ heuˆ chehˇ ve awˬ paˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve maˇ cawˬ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ tawˆ leh ngaˬ hui hk'aw gu na e g'a ve co ha hpawˇ ve a naˍ, nyi ma hpawˇ ve a naˍ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve a naˍ, chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ g'a le. Chaw nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi bon yehˬ laˬ kaꞈ ngaˬ hui hpa te le. Chaw yaˇ geh laˬ maˇ heˆ law le, G'uiˬsha geh laˬ ve oˇ hk'e te yonˍ ve k'o, a gaˬ chi teˇ pawˆ k'ai G'uiˬsha a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw te maˇ k'oˆ, teˇ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a kaꞈ chiˇ mvuh a laˇ k'o, yaꞈ nyi cancer k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ le hpehꞈ a naˍ kaꞈ na g'a ve G'uiˬsha hpuˇ chehˇ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha geh yonˍ leh k'ai htaˇ, ngaˬ hui a yuˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ chi pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ. Chi pa taw teˇ liˇ cawˇ liˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ chaw yaˇ shawˍ ve hk'e maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha geh shawˍ laˇ ve chi na g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ nawˬ te g'a k'o te, maˇ te g'a k'o te, hkeu ve cawˬ a, hkeu ve cawˬ a ce Gaˍlaˍtiˆ 3 ehˉ 10 awˬ hk'aw lo le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te leh ngaˬ hui teˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a k'o, yaꞈ hk'aˇ cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, yaꞈ sheh Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ lawn chi k'oˆ a le. Awˬ lawn k'o, Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ aꞈ pa te haꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ htaˇ G'uiˬsha cawˬ, yawˇ geh laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw chi G'uiˬsha chi gu teh ve mehˍ. Nawˬ awˬ kaˍ lo yaꞈ k'aw ca cuˇ leh G'uiˬsha geh k'ai ve cawˬ, G'uiˬsha geh haꞈ laˇ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu a le k'oˆ ve yaꞈ k'aw toˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ lehˬ maˇ leh yaꞈ k'aw yoˬ k'o, gaˇ laˇ k'oˆ ve le, yaꞈ k'aw yehˇ ve cawˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le, a ve k'oˆ la k'o, ve k'oˆ ve cawˬ yaꞈ k'aw, yaꞈ hk'aˇ e k'oˆ suh teˇ maˬ k'oˆ la, gaˇ laˇ k'oˆ cawˬ yaꞈ k'aw laiˉ caꞈ cawˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ gaˇ laˇ k'o, the k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve le, T H E, the way k'oˆ la, the way k'oˆ la k'o, the k'oˆ la k'o ngaˬ hui teˇ caꞈ tiˉ ve teˇ maˬ tiˉ ve k'oˆ ve gaˇ laˇ k'oˆ cawˬ. Kaˇlaˇ ve cawˬ g'a leh yaꞈ k'aw hpehꞈ ve oˇ hk'e ceh naˆ tawˇ hkawˇ maˇ lawˬ leh le. Chi a Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh teˇ caˉ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ leh teˇ caˉ maˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ maˇ g'a. Chi a pa ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ htaˇ ngaˬ hui biˇ jaˇ leh laˇ. Maˇ heˆ. Teˇ chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Chi a pa taw cawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hk'awꞈ shaw paˍ awˬ lawn a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ chawˬ taˍ leh bon lawˬ ve hk'e le chi htaˇ, chi a pa ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve teˇ hk'aw nyi htaˇ, a shu awˬ lawn g'a mawˬ Aˍbraˍhanˍ awˬ lawn. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ ve ceˇ, Aˍbraˍhanˍ biˇ jaˇ leh laˇ. Chi na g'a tuˬ loˍ ve mehˬ. Biˇ jaˇ leh maˇ biˇ ca te leh oˇ hk'e a hpoˆ chehˇ maˇ na g'a tuˬ ve. Aˍbraˍhanˍ biˇ jaˇ leh G'uiˬsha hteˇ cawˇ shawˍ maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ a shaꞈ teꞈ nyi le hk'e hpehꞈ le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ awˬ miˇ ma kaꞈ heˍ ve mehˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ taˇ heˍ ve k'oˆ a ve. Awˬ miˇ ma oˇ ngaˬ hui yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇ hpawˇ awˬ meuꞈ htaˇ yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ hpawˇ k'ai ve le. Oˇ hk'aw lo nawˬ oˇ gaˬ k'o ngaˬ miˇ ma taˇ k'oˆ mehˬ. Leh ngaˬ nyi ma teꞈ k'o oˇ hk'e maˇ k'oˆ ngaˬ shu dawˆ paˍ la. Chi a lo kaꞈ gaˬ htaˇ, leh Saˍraˆ cawˬ g'a heˍ ve naˉ, jawˇmawˇ, jawˇmawˇ G'uiˬsha cawˬ, yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ yawˇ hteˇ cawˇ shawˍ shawˍ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve k'o, leh chi a pa taw Aˍbraˍhanˍ teˇ nyi k'awꞈ heˍ ve awˬ miˇ ma, leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'awꞈ maˇ law, leh G'uiˬsha yaˇ piˇ a tuˬ k'o Haˍgaˍraˆ geh k'awꞈ loꞈ e tcuh ve awˬ chi ma geh, yaˇ Iˉsaˍmeˍlaˆ k'awꞈ g'a. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ ceh a k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ a shehˉ kaꞈ hpehꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve nyi a ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ tuˬ ve, yonˍ ve pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve ceˇ. Venˇ baˬ chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a nawˬ leh, Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e leh ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ, leuˉ leh teˇ hpaˍ cawˬ cawˬ 1 Peˍtruˆ, 1 Peˍtruˆ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ paw hkuˇ kaꞈ shawˍ laˇ ve paw hkuˇ. Chaw la nawˬ paw hkuˇ g'a ve aˉ po lehˬ, chi teˇ hpaˍ taˇ hk'e ba k'oˆ ve, Aˍronˍ leh Meˇriˆ lehˬ paw hkuˇ la ce k'oˆ shaˍ. Aˍronˍ leh Meˇriˆ Moˉseˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hui pa taw yawˇ ve Moˉseˍ venˇbaˆ taˍ ve lehˬ, venˇbaˆ taˍ htaˇ Meˇriˆ hk'e hpehꞈ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a hpehꞈ tcuh le. Chi tuˬ a na hpehꞈ tcuh maˇ heˆ leh, a ta te Aˍronˍ maˇ hpehꞈ tcuh le nyi nyi venˇbaˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍronˍ pa htaꞈ ma hk'awˇ a leh oˇ teˇ hkui paw hkuˇ ve aˉ po, paw hkuˇ ve uˉ tcuhˍ. Aˍronˍ hk'aˬ htaˇ suh le, paw hkuˇ ve aˉ po hk'e hpaˍ tuˬ htaˇ G'uiˬsha yawˇ yuˬ htawnˍ ve. Teˇ g'aˇ ca yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha shawˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˆ jaˇ awˬ viˉ paˍ nawˬ hpu shi ve leh vuiˬ maˇ g'a k'oˆ oˇ ve a nawˬ teˇ nyi le le nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ shawˍ leh na g'a piˇ ve oˇ hk'e leh a shaꞈ teꞈ ve le. Tawˇ ve daꞈ kiˇ ca kuiˇ maˇ heˆ, awˬ bon pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh awˬ bon pa taw, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ cawˬ tehꞈ oˇ hk'e te shawˍ laˇ taˍ ve chi a hk'a na g'a tuˬ a yuˬ jaˇ. Aˍbraˍhanˍ awˬ lawn chi g'a k'oˆ le. Oˇ chaw yaˇ jehˬ mawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui hk'e ma te le. Shawˍ kuiˬ aˉ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon pa taw hteˇ, G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, lehˬ yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ ve ceˇ. Ca ngaˬ hui Lawˇtaˍ awˬ lawn k'awꞈ nyi le. Lawˇtaˍ teˇ cawˬ Aˍbraˍhanˍ awˬ shaˍ paˍ ve. Aˍbraˍhanˍ geh teˇ geh chehˇ leh, oˇ ngaˬ hui ciˇ caˬ maˇ jaˇ leh yaꞈ daꞈ hk'e leh, lehˬ miˬguiˬ leuˆ tcuh